Sorted man. Unang bubo. Dulot ng kawaya. Doon ako bulan ni Paul. Ako, sorry. Doon na. Tatak na eh. Lihok. Daghan pala ron. Buti daghan po. Yung daghan pala ginaron. Palid. Gini mo layag mo ron. Layag mo ron. Makasog bagot. Daghan. Oh. Ayan yung soy. Saka ba? Tunaga may doy. Oh. Uy, paano mo yung bulangkit? Pagkalagay. Divers. Layag mo. Duha.